Komið sæl og velkomin í 13. þáttinn okkar af Nágrönnum á norðurslóðum. Við heilsum ykkur héðan frá Akureyri. Við Ullumi aallakaatitsinitsinni Kalaallit Nunaata Kujataani savaatillit pulaassavagut, kiisalu kalaaleq piniartoq angalaqatigalugu. Taava Húsavíkimi nerisassanik eqqaaneq tusarfigissavarput. Sydafrikamiillu arnaq asanninneq peqqutigalugu Faskruttfjordurimukartoq naapillugu. Nerisassanik eqqaaneq ajornartorsiutaavoq ukiuni kingullerni sammineqartupilussuaq. Nerisassat nerineqaratik igiinnarneqarnerisa saniatigut nunarsuup pisuussutai anigaasallu igiinnarneqartarput. Naalagaaffiit Peqatigiit inuussutissanik aqutsisoqarfia naapertorlugu nerisassat angerlarsimaffimmut atugassat pisiarineqartut pingajorarterutaat nerineqaratik igiinnarneqartarput. Nerisassanik eqqaaneq annikillisikkaanni nunarsuup pisuussutai atorluarneqarnerussapput aningaasallu sipaarneqarlutik. Húsavíkimi Borgarholtsskólimi 6. aamma 7. klassit tamanna qulequtaralugu suliaqarsimapput atuarfiup igaffiani misissuillutik. Atuartut suliniut pillugu oqaloqatigaavut. Hvað er matarsóun? Tassa nerisassat eqqakkat. Ilissi maani atuarlusi nerisassanik eqqaaneq pillugu suliniuteqarsimavusi, oqaluttuarilaariarsiuk. Nerisassat iginneqartut uuttortartarpavut, kisitsisit pissarsiaralutigit taakkulu atorlugit assigiinngitsunik suliaqarluta. Assersuutigalugu paasiniarparput ullormut sapaatillu akunneranut qanoq annertutigisoq igittarneripput. Sooruna tamanna misissorpisiuk? Paaserusukkatsigu aningaasaappummi, nerisassarpassuuppummi, nerisinnaallugillu atorsinnaasavut. Það er bara, við erum forvitin. Ég meina, þetta er peningur. Og þetta er alveg hellingur af mat sem við getum notað og borðað alveg. Þið ætlið Takutilaarsinnaavisiuk eqqaaneq qanoq uuttortarnerlusiuk? Qattat qulit aallarniutigaavut, allassimasinnaavoq 10. klasse, taava tigummiartup 10. klassimi misissussavaa, taava 10. klassit tamarmik nerereeraangata igitaat puussiamiittut tigusarpavut eqqagaallu uuttortarlugit. Matur sem þið hendið. Og mælum hversu mikið þau hentu sem sagt. Maannakkut 996 grammit igissimavaat, ullormut iginneqartut uuttortartarpavut, naatsorsortarparpullu ukiumut qanoq igitsisartiginersut qanorlu akeqarnersut. Og svo reiknum við líka hvað þau henta á einu skólaári og hvað mikinn pening þau hentu. Og svo kemur einhver matarskömmtun. Það er tekið saman hérna. Uani uuttortarpasi. Á hverjum degi. Atuarfimmi atuartut ullut tamaasa agguaqatigiissillugu nerisassat 8,5 kiilut igittarpaat. Inuussutissalerinermik siunnersuisoqatigiit paasiniaaffiginerani nerisassat 1 kiilu agguaqatigiissillugu qanoq akeqarnersoq ukiumi atuarfiusumi ataatsimi eqqakkat qanoq akeqarnersut naatsorsorneqarsinnaavoq. Ukiumi atuarfiusumi ataatsimi 1,5 tonsit iginneqarsimapput, tassalu 2,5 million koruunit, qallunaat oorinngorlugu 161.000 koruunit. Kommunitsinni qanoq iliortoqarsinnaasoq misissorniarlugu aalajangersimavugut. Aningaasat taakku atorlugit? Aa, qanoq inerneqarpa? Aningaasat sumut atorneqarsinnaappat? Meeqqat 250-it inersimasullu 120-t arfernik takuniaasinnaapput, inuillu 15-it sisoraatinik niaqorornaveeqqutinik sisoraatinillu pisiniarsinnaapput sisorarlutillu nuannisarlutik. Ukiumilu ataatsimi meeqqat arfinillit meeqqerivimmiinnerat akilersinnaavoq. Og það er hægt að borga fyrir sex börn á leikskólann með öllum máltíðum frá 8 til 4 á einu ári. Við getum flogið. Tallimariarluni Húsavíkimiit Reykjavíkimut utimullu timmisoqarsinnaavoq. Tassalu aningaasat taakkua sumorsuaq atorneqarsinnaapput? Aap. Naatsorsuutigisimavisiuk nerisassat taama annertutigisut ukiumi atuarfiusumi ataatsimi maani iginneqartartut? Naagga, taamak annertutiginngitsut. Kisitsisit taakku paasissutissat sumut atorpisigit? Qanoq annertutigisumik igitsisoqartarnersoq klassinut tamanut saqqummiupparput, aamma kingusinnerusukkut misileqqinniarparput, paasiniarlugu taamanikkut igitsineq annikinnerulersimanersoq. Ilissi taamatut suliaqareerlusi sissuernerussavisi? Aap. Já, ég held það. Kalaallit Nunaanni aalisarneq piniarnerlu inuussutissarsiutaapput qangarsuaaniilli. Nuummi piniartoq Aslak Jensen, 42-nik ukiulik, ukiut 25-ssaat piniartuuvoq. Aslakip angajoqqaavi tamarmik qallunaajupput. Ullumikkullu Aslak Nuup avatinnguani angalaaqatigivarput puisinik takullattaalluta. Ammassattorami piniagassaq sissaqalaarannguamiikkami massakkut. Sissaq tassa atuarujoorlugu piniagassaq ujaannagassaapput massakkut. Angajoqqaani ilinniartitsisuummata meeraallunili nuttartarsimapput. Aqqanilinnik ukioqarluni Kulusummiullutik 8. klassimi atuarnerminniit unitsitaavoq Naalakkersuisumut akuerineqarluni. Qimussernerlu tassani ima inuuninni tiguaasimatigaaq atuarnerluunniit soqutigiunnaarlugu. Sukkanerpaamik qimmitaartorpunga, qinnuuloorlunga piniartunik. Qimmit narruisaanni qinnuuloorlunga qimmersaarniarsaripallallunga, meeqqat kilkianni kuapqatsimik kuapqatsilerlunga qimusserarnersunga tassa kisimiulerama. Taavalu qamutissannik ataatama juullimi tunivaannga 12-inik ukioqarlunga. Atuarunnaaramilu Kujataanut imarsiornermik ilinniarfimmut atuariartortitaavoq. Naammassigamilu allagartartaarnissaminut ukiukippallaarmat aamma immikkut akuerisaalluni imarsiortutut allagartartaarluni. Ilinniakkani naammassigamiuk avataasiortuulaariarluni Nuummi piniartunngorsimavoq. Aslakillu inuunerani piniartunngornissaanut pingaaruteqarluartut marluupput. Thorvald Mikaelseniugaluaq Kulusummiu nulialu Makkak Mikaelsen ilaqutaalu Thorvaldiugaluullu. Piniarnermik imaannaanngitsumik oqaattarlungalu ilitsersuuttarsimavaanga mianersorfissanillu assigiinngitsunik piniarniartillunga nalaakkumaakkannik oqaluttuuttarlunga. Meeraallunga tusarnaaraangakkit eqqarsaatigisaraluarpakka, ilumoorsinnaanersut ilaatigut sakkortusangaarmata oqaatsit. Kisianni aamma paasinikuuara inuuninni ukiorpaalunngortuni piniartuereerlunga nalaaraangakkit tamakku ajutoornerat. Taakkua siullerpaasarput oqaatsit. Niaqqunik kaavilertarput. Ima iliussaatit. Ima iliussaatit. Oqaanneqarnikuuvutit ima iliussaatit. Taava tassuunakkut ajutoorneq annikillisillugu soorlu annattuaannartarnikuuvunga. Taamaammat oqartarpunga utoqqaanuku oqaasii pingaarutilerujorujorujussuit piniarnermik aalisarnermik inuussutissarsiuteqassagaanni inuusuttuulluni tusarnaarsinnaaneq oqaluttuartunik oqaluttuatoqqanillu. Apersortereerluni kitaanut Nuummut nuukkamik umiatsiaararsulernermini Nikolaj Heinrich borgmesteriusimasoq maannamullu piniartuusoq. Sorparparparpassuarnik aamma taassuma ajoqersuullungali ilitsersuunnikuugaanga maani kitaani piniariaatsinik assigiinngitsunik pissarsiaqarfiginikooqaara, aamma qutsavissaqarfigeqaara taanna inuk. Ullumimut tikillugu aamma angalaqatigiittarpugut taannalu piniarniarneq tuttut nalaanni qimappiarnerluunniit ajorpugut, ukiukkullu aamma puisinniaqatigiittarluta. Puisi. Aamma uumasoorlu. Puisit tikerlaat eqqortaraluarlugit salunnermut ingerlaannaq kivisarput. Kivissagami nangikkaluaruk taama ungasitsigisoq. Puisinniartugullu kalerrinneqarpugut qilalukkanik takusoqarsimasoq. Tassa ujaamisaaraluarikkaakua maani. Qilalukkat nalaaqinagatsigit naalini piareersarpaa. Kataanna una tasisuartunnguamik atortoqaannarpoq. Taava imaaliinnartarpoq tassa. Nammineq katattarpoq. Arfermut kappukkaangami noqileraangamiuk katatsittarpaa una imaalitillugu. Taava una ataannartarpoq. Soorunami uttaqutitaqarluni. En time umiatsiaararsortut allat peqatigalugit qilalukkat qineraluaratsigit takunngilagut. Suliffiga Taamaattummi taasinnaagaanni oqartarpunga ullut tamaviisa suliffiga nikeqartuuvoq, takusat nutaat ulloq alla. Assigiinnik ullormiit ullormut atugassaqartitsinngisaannarpoq, piniagassat allat. Nalaatassakka nalujuaannarpakka ullaakkut iteruma sunaanersoq ullormut. Ilaanni piniagassarparpassuit. Ilaanni aamma piniagassaqanngivissortorsuarmik ulloq naasarlugu angalasariaqartarneq. Aamma taanna peqqutaalluni toqqortiterisinnaaneq, pilisinnaaneq, mikininninngaanniit assut soqutigisaralugu ilinniarfigisarsimavakka pilisartut. Qanoq uku piliatik ukiumut naammattusaartaraat. Tassami ulloqartaratta pisaqarsinnaajunnaavissortarluta. Taavalu oqarnittut silarsuaq naalagaalluni piniartut angalasuugami. Taamaammat piniartorpassuit pinialuttartullu ukioq naallugu pilisarput kalaalimnertugassaqarumallutik. Piniartuunerlu assoroornartoq. Timimut nungullarnartuuvoq. Kisianni nuannaralugu atoraanni aamma qanoq oqassuunga. Peqqinnartuuvoq aamma pinngortitamiilluni. Uanga nukinnik tunisittartutut misigisarpunga pinngortitami. Oqaasinnguisinnaaneq immaqa pikkoriffigivallaanngilara, kisianni pinngortitamiikkaangama nukippassuarnik tunineqartutut misigisarpunga. Piginnaanermik allaat tunineqartutut misigilertarpunga. Piniartuuneq anersaavianik anersaaqarpunga. Taama oqartarpunga. Aalisarneq saniatigoorineruara. Piniarneq taanna qaqugumulluunniit attattussaagunarpara nikorfasinnaatillunga. Okkur fannst náttúrlega snjórinn. Aallaqqaammut soorunami aputeqarnera nuannarilluinnarparput, apinera nuannarilluinnartarlutigu. Siullerpaamik oqarama haja apeqqilerpoq. Uima oqarfigaanga maanna Islandimiunngorsimavutit, apinera alutorisarunnaarsima. Ester Brune 1981-imi Sydafrikamiit Islandimut nuuppoq 23-nik ukioqarluni. Ikinngutini peqatigalugu Islandimut tikippoq aalisakkerivimmi suliniarluni. Taamanikkut nalinginnaasuuvoq nunanit allamiorpassuit Islandimi nunaannarmi aalisakkerivinnut suliartortarnerat. Europaliarusuttorujussuuvugut. Tassanili angalaniarutta aningaasaateqalaartariaqarpugut. Tusarsimavarpullu Islandimi suliffissaqartoq aalisakkerivinni. Aalajangerpugut taamaaliorniarluta misilinniarlugu. Islandimiillu ilisimasaqanngilagut, taamaallaat nalunagu qiianartoq ungaseqalunilu. Eina sem við vissum, þetta var frekar kalt og hérna langt í burtu. Og á þessum tíma var Suður-Afríka. Taamanikkut Sydafrika qeqertatut ippoq, passivummi atorlugit Afrikami nunanut allanut angalasinnaanngilagut. Europamut ungaseqaagut, taamaattumik nunanut allanut angalanissaq qaqutigoorpoq, arlaannarpulluunniit allamut angalasimanani. Island ilisimasaqarfiginngilarput, misileerusuppugulli. Vissum ekkert um Íslandið. Vildum bara prófa. Ester segir, það hafi verið. Ester oqarpoq nunaminiit Islandimut angalaneq alloriarnerusimasoq annertooq. Illoqarfissuarmeersuuvunga tassani peroriartorlunga. Ilinniarnertuunngorniarfimmi atuarfigisanni 1000-iniit amerlaneruvugut niviarsiaraannaat. Aqqusernup akianiipput nukappissat ilinniartut 1000-it. Illoqarfik inuttuupilussuuvoq. Illoqarfeeqqamullu pilluni atuarfigisaminngaanniit ikinnernik inoqartumut najugaqalerluni eqqumiilaarpoq. Silalu sussaanngilaq, taartarnera uannut erloqinarsimavoq. Taartoq suliartorluni, taartoq soraarluni. Aasaaneranilu seqinnerluni qaamajuaannartoq. Nuannerpa? Aasaanerani qaamasarnera nuannarilluinnarpara. Á sumrin. Að sex mánuðir. Qaammatit arfinillit qaangiummata angalanissaat qanillivoq, tamatumalu kingorna angerlamut. Esterli inuunerani ilimaginngisaminik pisoqarpoq, sutigut tamatigut allannguisumik. Taamanikkut Kjartan naapissimavara. Qaammat arfinillit ingerlaneranni aappariilersimalluta. Taamaakkaluartoq aalajangiusimavara angalaniarlunga angalaqatikka peqatigalugit. Volkswagen rugbrødimik qorsummik Londonimi pisivugut. Taannalu atorlugu Grækenlandip tungaanut angalavugut. Uannulli ajornakusoorsimaqaaq Islandimi eqqaallattaavara. Til Íslands. Esther kom Esther qaammatini arfineq-pingasuni Islandimeeqqippoq, aallaqqimmalli pisut uteqqipput. Uummatini Fáskrúðsfjörðurimut qimappaa, nunagisamini ilaquttami ikinngutimilu qimannissaat ajornakusoortippaa. Asanninnerli naggataatigut ajugaavoq. Esther Kjartanimut uterpoq ukiunilu 36-ni suli Islandimiilluni sisamanillu meerartaarsimalluni. Anaanama meeratuaraanga, qimannissaalu artornaqaaq, oqarfigaarali Islandimut utertariaqarlunga, taamaaliorpungalumi. Sutigut tamatigut tapersersorpaanga, oqarluni aallaannassasunga, taava maanga uterpunga sulilu maaniillunga. Esther Islandimut uteqqikkami aalisakkerivimmi suleqqeqqaarpoq, kingorna meeqqat atuarfianni sulilerpoq, taavalu utoqqaat illuanni taartaalluni sulisalerluni. Naggataagullu peqqissutsimut ikiortitut ilinniarnini naammassivaa. Maanna inuunermini sivisunerusumik Islandimi najugaqarsimalerpoq, sumi angerlarsimaffeqartutut misigaa. Maani Sydafrikali tikeraarneq nuannarisaqaara, tikeraarlunga maanili angerlarsimaffeqarpunga. Arlaleriarlunga tikeraartarpugut, soorlu ukiut marlukkaarlugit, ilinniaqatigisimasakkalu naapeqatigiittaratta nuannertaqaarlu. Esther talar mjög góða íslensku í dag, en Esther ullumikkut islandimiusut oqallorissupilussuuvoq, naak islandimiut oqaasii aallaqqaammut eqqumiigisaraluarlugit ajornakusoortillugillu. Sydafrikami afrikamiusut oqaluttarpunga, Hollandimi oqaasiinut eqqaanartut aamma tyskinik kingoqqisuuvunga. Sydafrikamiut tamarmik tuluttut oqaluttarput. Islandimiusulli tusaasimanngisaannarpunga, ajornakusoorteqaaralu ukiorpassuillu qaangiutereeraluartut suli ajornakusoortittarpara. Uggar og bein og hérna. Islandimiusut ilinniarpunga mikisualukkaarlugu. Siullermik aalisakkanut tunngasut tamaasa atuarfimmi sulereeraangama tassunga tunngasut ilinniartarpakka. Aqerluusat, titartaatit, nuanneqaaq. Meerartaaramalu meeqqanut tunngasut ilinniarpakka. Immikkuutaartillugillu ilinniarpakka. Þá læri ég svona barnamál, bleiur. Kukkullaqqilaartorujussuuvunga ilaannilu nammineq oqaasiliortarpunga. Suli oqaatsit ilaat oqaatsiuminaatsittarpakka. Ilaanni ernera oqarfigaara naalanngiinnarpat soraarninngortissallugu. Ajunngivippoq. Eqqoqqissaannginnerarpaali. Einhvern tíma þá, eins og ég kann ekki ennþá segja þetta, því er mann segir svona, þú ert ágætur rangfallabjallur. Hvað segir mann? En allavega sagði ég ekki það, ég sagði rákadallur. Ég sagði einhvern tíma við strákinn minn þegar hann var óþægur. Aamma juullimi nerlertortarpugut nerisannaaralugu. Sydafrikami taamaattoqarneq ajormat juullimili nerlertunngitsoorsinnaanngilagut, arlaannilu oqarpunga nerleq kissarnerani tiguuk. Tamannalu aamma eqqorsorinngilaat, uangali isumaqarpunga nerleq kissartillugu nerineqartariaqartoq. Heilaga á jólunum. Og hérna, þá sagði ég einhverju, gríptu gæsina á meðan hún er heit. Og þetta fannst þeim líka ekki passa af því, hérna, mér finnst ekki gott að hafa kaldan gæs, ég vil hafa hann heitan. En, jú. Kalaallit Nunaata Kujataani savaateqarfiit massakkut 39-usut ilaannut Kangerluarsorujummut tikilerpugut. Kangerluarsorujuk Qaqortumiit kujammut qangimut kilometerit 30 missaat angallammik orninneqarsinnaavoq. Kangerluarsorujummi inuit inersimasut sisamat savat 500 sinneqartut, savaaqat 800, qimmit pingasut, kukkukuullu 20 maajip qaammataani najugaqarput. Maani Kangerluarsorujummi najugaqarpugut uanga angajoqqaakkalu. Ataata anaanalu. Taakku tassa pingasuullu najugaqarpugut. Illillu ilaqittatit? Uanga ilaquttakka suli Nuummi najugaqaramik aappara panigalu. Kingusinnerusukkut kujamut nuusamaarpoq. Ulluni makkunani savaaqit ulapputigineqarput. Tassa maajip ingerlanerani tusarnertittutut savaaq piaqqiortitsivugut. Taakku annermik allamut saappiarneq. Soorunami aamma Narsaatit sammilaarparput. Imaattoq aputaartariaqarmat kiatsittareermat aamma taakku sammisariaqarput. Naatsorsuutigaarput tassa 800 anginissaa ilimanarpoq. Taava soorunami sinnilaarsinnaasuugutsigit qujassagaluarpoq. Savat piaqqiornerisa nalaani, ivikkerinerup nalaani, ukialerpallu savarniarnerup nalaani savaatillit illoqarfimmi qanigisaminni sulisussarsiortarput. Ja, tassa nikittaatarpugut ima illoqarfimminngaanniit ikiortoqartarpugut taakku unnuarsiortutut sulinerisarput unnukkut imaattoq tassa nakkutigalugit piaqqisoqarataarnissaanut nakkutigalugit. Taava uagut annermik tassa ullaaminngaanniit unnueqqat tungaanut tamassi missaani sulisarpugut taava unnuarsiortut unnuanerani taamatut sulisarput. Taava piaqqiagaangata immikkoortittariaqartarami savaqatimininni. Savarpassuusarami gangimik ataatsimik. Immikkoortittariaqartarami savaq allamut saannginnissaa pillugit, tummartinnginnissaa pillugit. Tamakku aamma soorlu piaqqinerani iluamik piaqqinersoq ilaatigut aamma pooqqaannarsinnaasarami, ipisinnaasarami. Tamakku tassa tamaasa nakkutiginiartarisarparput. Nakkutigassat. Iluatsilluarpummi taava ingerlanerani? Maannakkut ajunngilaq, ja, maannakkut ajunngilaq. Napparsimasoqalaarluni toqusoqalaaraluarpoq kisianni taamaateqartuaannartarpoq aamma kisianni imaattorpoq. Ajunngilaq. Svend Kortzen Eqalugaarsunniit massakkut savaaralereqataavoq. Savarniartarlungalu tamaaniittarpugut. Savarniallattaarusaartarpugut. Massakkut savaaqqat piaqqiortitsipput. Ja. Siornatigut misilittarpareernikuuiuk? Aatsaat maani siullermeerpunga. Taava kisianni allanik misiliinikuuvunga aamma. Misilisarpunga. Nuanneqaaq tassa, nuanneqaaq. Tassa aniasillugit nakkutigerusaaginnarpagut taama. Kangerluarsorujuummi savat savaaqqallu ulapputigineqarnerisa nalaani ningiortaat makka saniatigut aamma naatitassanik assigiinngitsunik soorlu ukuninnga paarnarsuassanik, salaatiliassanik allanillu aamma ulapputeqartarpoq. Uagut ilisimasaqarpiarnata aallartikkatta kukkunigut aamma imaattortarput. Taava pilutaarutilermannguat upernaaq arlaanni naggorissarnikuugakku, naggorissaatit. Pilutaat tamarmik nakkaapput. Taava sunaaffa naggorissaamik attugassaanngitsoq, pisassaanngitsoq. Tassa. Savat anaanik tunilaartarnikuuara kisianni massakkulluunniit tunissaarpara. Tassa. Naggorissaatit nuannarinngivippaa nunguttorput. Imertortaqaaq, suu. Imertungaatsiartarpoq. Aamma manna kiattarnermik. Sila nillertilaaleraangat imatorujussuaq ukiukkullu pilutaarukkaangat imerpiarnaarpoq. Uku naammatsissapput, tuku, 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 immaqa qaammat ataaseq qaangiupput. Tassa alligaangata, kajortoq, qorsutaartoq, kajorujuttoq. Tassa qituligaangat tassa piiaaginnalertarpugut. Ja. Ila angajalaarujussuaq kassinngortarpoq ila. Ja. Suu, ja. Ja. Suu, nalinginnaasut ittarput. Kisianni uku taakku toqqorternissaat nalupajaaripput qanoq paarinissaat. Makkua aamma paarnarsuit pisiassat ila imaattortaratsigit. Kisianni. Taamaallaat sylterinikuuvunga. Taama soorlu sioraaseq. Opskrift arlaannik nassaarinikuusarput atorlugu. Ja, mamartorujussuupput. Kinguleqqiutitut atorlugit. Kunuk elektrikeritut ilinniarsimasuugami Qaqortumi Nuummi ilaatigullu aamma Pituffimmi sulisaqarsimalluni Angajoqqaami Nunaanni ilaquttanilu savatilinngortussaagamik illuliorarsimavoq. Taava meeqqaallunga pileriuarnikuuakka aamma ilitsoqqussarigakku mannalu aamma nuna qimassinnaannginnakku tassa taamaatissaanerput nuannaaqigakku. Savaaqqanik piaqqiortitsineq naammassippat savaatilinnut suliassat aamma allat tullinnguutissapput. Narsaatit sammeqqinnissaat tullinnguupput ikkussugassat nutaat ikkussugassaqaralukkatta ikkussorlugit aamma kartoffelit suli ikkunneqannginnamik aamma taakku suliariarani. Ungallu aamma ilaatigut nutartigassat tamakkua nutartissavarput. sukujuillu assigiinngeqaat. Tassaappullu ullumikkut takutissinnaasagut. Maanna aasaanerani unitsiassaagut, juulillu qiteqqunnerani takoqqissaagut. Ajunnginniarisi aasarsiorluarisilu.